galoi mung rau mu ga let nga taw rai timung, hpung masha ni grai hkungga lara rai nna, hku hkau la ai i majaw grai chyeju dum ai ngu na tsun yu ai. Dai ni gaw Chyum laika nhtoi masat laban mung rai nga ai, rai gaw anhte Karai Kasang a mungga hpe Chyum laika masat nhtoi laban hku na mung rai re lapran gaw, Karai Kasang a mungga, ndai mungga hte seng ai hpe anhte lawm mi jawm n-gun la na re. Rai gaw ndai mungga hpe jawm myit yu na shaloi, ga baw hku na gaw, grau brin wa ai mungga, lai wa sai ten hta gaw, nau n brin ai, nau n hkum zup ai, ngu tsun mayu ai n re ai. Chyum laika kaw nan ndai 2 Petru laika daw kaba 1 kaji 19 gaw kaning nga ta nga ai. Lani hte lani grau grau nna, Chyum laika ndai Karai Kasang a ga re lam hpe grau grau dandawng shangun ai, grau grau anhte hpe mu mada shangun ai, ga si langai mi pyi naw gaw, n dik tup, n hpring zup ai lai mat na ngu ai gaw tsep kawp n nga ai. Ndai Chyum laika gaw rawng ai ga si ni mahkra gaw dik tup na hkrai, hpring zup na hkrai re ngu hpe, dai ni anhte grau grau nna mu mada wa ai mungga langai mi re ngu ai hpe, ga baw hku na shawng chye na let n-gun la ga. Ndai Herod hkawhkam wa mau mat ai i, na mungdan gaw hkye la madu shangai na re, shangai sai, ngu ai tsun jang, gaw re ni nga, shi myihtoi ni re ni yawng hpe shaga dat yang, re, Betlehem kaw shangai na nga tsun da law nga, moi chyaloi nhtoi kaw tsun tawn da wa, gaja wa shi mungdan kaw byin wa. Dai hte maren sha, ya mung byin ngut sai, dik tup hpring zup ngut sai ni grai nga zawn, ya lani hte lani dai ni mung hpring zup ai mungga nga ai, ya hpawt ni she hpring zup na mungga mung nga ai, ndai mungga mahkra hpring zup ngut ai mungkan htum hkra gaw, ndai mungga a dik tup wa na, hpring zup wa na lam hkrai re ai. Dai majaw dai ni anhte ndai lani hte lani grau grau nna hkum zup taw ai, hpring zup wa taw ai, ningkam hte ningkam rai na, Karai a hpung shingkang pru taw ai Karai a mungga hpe anhte mungga nhtoi masat da ai laban mung re ai zawn, ndai mungga hpe anhte ni jawm n-gun la na matu mung saw shaga ai. Masat da ai shawng nnan shajin da na anhte hti na mungga mung, 2 Petru laika daw kaba 1 daw kaji 19 hpe anhte jawm n-gun la ga. Chyum laika hpe anhte htingdu kaw mu yang, anhte yawng mung rau jawm mai hti hku re. Dai rai nna, grau bring wa nga ai myihtoi ga mung anhte lu sagaw ai. Nanhte a myit masin hta e nhtoi leng wa nna, nhtoi gintaw pru ai aten du hkra, nsin sin ai shara de htoi tu nga ai pyengdin hpe zawn, dai myihtoi ga hpe nanhte ahkan nang nga na mai kaja nga ai. Ndai Karai Kasang a mungga hpe garan nna anhte jawm myit yu ga, ngu shaloi shawng nnan gaw, anhte lu la sagaw ai, ngu ai ga si hpe mu lu ai, ndai daw kaji 19 gaw. Ndai lani hte lani grau grau dik tup hpring zup wa taw ai, ndai Karai Kasang a mungga hpe kadai ni lu la ma ta? Mungkan ntsa gaw, ndai ram jaw ten ai mungga hpe n lu ai shinggyim masha law law a lapran gaw, dai ni anhte lu sai. Kasa Petru gaw ndai hpe tsun ai, anhte lu sai. Ndai mungga hpe anhte lu sai. Ndai myihtoi ga hpe anhte lu sai. Ndai Karai Kasang a myit kraw kaw nna pru ai ndai mungga hpe anhte lu sai, ngu ai. Anhte lu la saga ai, ngu ai ga si hpe ndai daw ngu na gaw mu lu ai. Dai majaw, ndai mungga lu la sai anhte gaw hpa baw byin a ta ngu yang, anhte a asak hkrun lam gaw, anhte a myit masin gaw nhtoi leng ai lam hpe hkam la lu ai. Tinang hkawm na lam hpe ahtu agawng n byin hkra, kashawt kataw n hkrum hkra, jahtoi ya ai mungga, anhte a kraw lachyum kaw rawng sai, ngu hpe tsun mayu ai rai nga ai, ngu hpe anhte chye lu ai. Rai gaw, tsawra ai masha ni, nang Chyum laika n lu a ni, ngu yang, lu ai nga na re. gara kaw rai ngu yang, hpung kaw rawng ai nga na kun? Shing rai, Chyum laika n lu a ni yang, lu ai shara, Myen hku i, Myen Jinghpaw hku i pyi nga yang nga na i? Ai, nta kaw tawn da wa gat nga ya na na kun? Nhpai hkawm ai nga yang nga na. Rai gaw, dum nta kaw zing tawn da ai Myen hku Jinghpaw hku, nang chye ai ga hpan hku nna lu da ai Chyum laika hpe tsun mayu ai n re, hpung kaw rawng ai Chyum laika hpe tsun mayu ai mung n re. Anhte a myit masin kraw salum kata kaw dai mungga hpe bang da ai hpe tsun ai she re. Hpung kaw wa mi rawng taw tim, nta kaw wa mi Myen hku, Jinghpaw hku, Miwa hku, Kala hku, Inglik hku, hpan hkum hkra wa mi nang mari jinghkum tawn da tim, anhte a myit masin kraw salum kaw n rawng yang, Chyum laika lu ai wa, anhte lu ai n rai shi ai, ngu hpe, anhte chye lu ai. Dai majaw, dai ni anhte lu saga ai ngu gaw, nta kaw satek ntsa kaw mara tawn da ai hpe tsun ai n re, hpung kata kaw bang da ai hpe tsun ai n re, anhte a myit masin sutdek kaw kyem da lu ai hpe tsun ai re. Ndai Petru hku na tsun ai lam gaw, dai Karai a chyoi pra ai mungga, dai ni hte dai ni grau grau dik tup hpring tsup nna, hkum tsup ai lam de anhte hpe nhtoi jahtoi woi taw ai mungga hpe anhte a kraw salum kaw nan bang da lu saga ai, ngu ai. Dai majaw, dai ni anhte myit yu na gaw, hpung kaw, nta kaw nga ai n re sha, nye a myit masin salum kata kaw Karai a mungga hpe ngai gaja wa zing da, bang da ai wa rai sai kun, ngu hpe, anhte myit yu na lam re, ngu hpe tsun mayu ai. Rai gaw, Karai Kasang a mungga ngu ai ndai gaw Yesu re. Shawng ning pawt e mungga nga ai, dai mungga nan Karai Kasang rai taw ai. Dai majaw, Madu Yesu hpe kraw salum kaw bang da wa gaw, mungga hpe bang da wa rai sai. Dai wa gaw nhtoi leng taw wa, nhtoi leng ai hta hkawm taw wa rai sai. Shani nga yang anhte a ahtu gaw n tsang ra, kashawt kataw na n tsang ra, chyu chyu na n tsang ra, anhte hkawm ai hpunlam anhte mu ai, anhte gara de sa anhte chye ai. Anhte a hpunlam anhte htawt ai lahkam, hkap nga ai kun, nlung taw ai kun, yu hpun nga ai kun, lam ra ai kun, lam n ra ai kun, mahkra anhte nga chye ai. Makau grup yin de gwi matse nga taw ai kun, shingtai shingbra nga ai kun, lapu di hkawm ai kun, mahkra anhte chye ai. Hkring na zawn rai kaw mung, kalang ta, nhtoi kaw hkawm ai re ai majaw, brit up na zawn rai kaw, kalang ta anhte hkring mat ai. Kagat na nan rai kaw mung, kalang ta kagat ai. Abwi sha hkawm ai gaw, abwi sha hkawm ai. Maja ra gaw, maja ai hku hkawm ai. Hpa majaw, makau grup yin hpe dai nhtoi gaw jahtoi ya taw ai re majaw, anhte a asak hkrun lam hpe, anhte a lahkam hpe anhte lu hti ai. Kagat nan rai kaw, gat ai ma-aw mai ai. Kagat na zawn re mahkrun hpe makau grup yin kaw nga ai majaw, anhte chye ai. Koi na zawn re kaw, koi mat wa ra ai. Lahkam galu na zawn re kaw, lahkam hpawt ai. Nhtoi leng ya kaw, nhtoi htoi ya kaw hkawm ai hkrun lam re majaw, tinang kabye dat na lahkam hpe tinang lu hti ai, chye ai. Gade ram htawt na lam mung tinang chye ai. Tinang myit hte tinang lahkam gaw maren sha rai taw. Nsin kata kaw hkawm yang chyawm mi gaw, makau grup yin hpa re ma n chye ai. Tinang gara de hkawm taw re n chye ai. Tinang kabye dat na shara gaw, kaning re re n chye ai. Dai majaw, nsin kaw hkawm ai hte nhtoi kaw hkawm ai ngu gaw, grai shai hkat ai. Ya dai ni anhte gaw, nhtoi kaw hkawm taw ni re, ngu na Chyum laika gaw tsun da. Dai majaw, Hkristu hpe lu ai wa, dai mungga hpe lu da ai wa gaw, nhtoi kaw hkawm ai ni re. Nhtoi ngu ai hta, na a lam hpe tinang, tinang hkawm ai hpe tinang atsawm chye hkra, jahtoi ya hkrun lam kaw hkawm taw wa re, ngu hpe anhte chye ra ai. Dai majaw, ndai gaw shawng nnan anhte mayu na gaw, tinang a myit kata gaw, gaja wa Hkristu hpe lu ai kun? Dai mungga nhtoi jahtoi ya ai kata kaw hkawm taw wa rai nga nngai kun, ngu hpe Petru gaw anhte hpe shadum wa ai zawn, dai ni anhte ndai mungga hpe myit dum ra hku re. Rai gaw, 1 Htesaloni laika daw kaba 5 kaji 5 hpe anhte matut na hti yu ga. 1 Htesaloni laika daw kaba 5 daw kaji 5 gaw, kaning rai nme law, nanhte nlang hte gaw, nhtoi a kashu kasha ni hte shani a kashu kasha ni mung rai nga myit dai. Anhte Madu Yesu hpe kamsham ai ni, Madu Yesu hpe lu la sai ni gaw, nhtoi a kasha ni re. Dai nhtoi a kasha re sha n ga nna, shani gaw asan apra rai na, mu lu ai kaw asak hkrung taw ni re. Gwi kawa hkyen ai re hpe chye nga dan na, sa ahtawk ai wa gaw, kawa hkam mayu nna ahtawk ai re. Lapu achye maw ai tsap taw re hpe chye nga dan nna, lagaw sa shanaw ya wa mung, lapu achye hkrum na hpe chye nga dingam sa hkam la wa re ai. Ya, dai ni anhte nhtoi a kashu kasha ni nga jang gaw, kaja ai, n kaja ai, koi ra ai, n koi ra ai, anhte mahkra chye ai. Chye nga dingam n koi jang gaw, katut sha mayu nna, tinang nan katut mayu nna, tinang galaw ngu na mai myit la ma ai. Nhtoi a kasha ni re, nhtoi kaw hkawm taw ni ma re, rai jang gaw, tinang na lam tinang yawng chye ai. Dai ni anhte kaja ai, n kaja ngu hpe anhte yawng chye ai. Chye nga dingam e, anhte ni n koi lu ai she rai na re. Chye nga dingam n koi ai sha, hkawm ai she rai na re. Dai majaw, tsun mayu ai gaw, chye hte maren, nhtoi htoi ya ai kaw hkawm taw ni re majaw, koi ra ai hpe koi ra ni anhte rai ra ai. Anhte a Madu gaw nhtoi a Madu re ai. Dai Madu Yesu gaw anhte hpe, Karai Kasang a kasha, nhtoi a kasha, shatai la wa re ai, ngu ga anhte chye na nna, dai ni anhte gaw nhtoi a kashu kasha ni re, Chyum laika gaw nang hpe nhtoi hkrun lam de woi hkawm ai wa re. Shaloi gaw, ndai Chyum laika gaw, hpung kaw bang da nna nang nhtoi htoi taw wa re kun? Nta kaw mari mahkawng tawn da ai hte nan, nang nhtoi a kasha, nhtoi kaw hkawm taw wa tai mat na kun? N re ai. Shani shagu hti ra, shani shagu aru ra, shani shagu myit yu ra, shani shagu sawn ra. Ya hte shang ai, ya hte sha htum jawng yu ai jawng ma ni hpe, magam shachyen kanau kasha ni hpe, lahkawng mi, sa du hkrum nna, shanhte hpe n-gun sa jaw wa yang, Chyum laika hpe shani shagu hti ai magam gun ngu ya she nanhte hpang wa na, lahkam htawt wa na, hpang wa na. Dai majaw, tinang nambat langai magam gun wa ai ten hta mungga htawn dat yang, laga hpung up sara ni htawn ai hta pyi grau nna, nanhte htawn ai hpe hpung masha kaji kaba yawng gaw, na ja na maja madat taw, dai ten gaw, hpung masha yawng amat taya apyi jaw na hte, se mat jaw na, gara hpe ra ai rai, ngu na ngai san ai hpe sa ai. Nkau kau gaw taya ra ai, nkau kau gaw se mat ra ai. Dai majaw ngai shanhte hpe tsun dan ai, nanhte nambat langai mungga htawn wa hte amat 10 jaw ai nga yang, grai chyeju shakawn u. Amat manga ram jaw timung grai kabu ging ai. Amat 100 apyi jaw hkrum na hpe hkum lam. Dai amat 100 jaw hkrum ai wa gaw, abwi abwi rai jang, hpa baw byin mat na, 90 du mat na. Ngut jang, kalang mi na, ane chet kaw bai, dakoi kaw bai, 80 bai rai mat na. Kalang mi na, ane chet kaw bai, 70, amat mai yaw mat wa. Shingchyawng koi shang ai hpa re, 100 jaw tawn da na chyawm shingchyawng ai. Dai ma amat manga ram 10 daram jaw da ngai hkrai kabu, dang shani shagu Chyum laika hti u, mungga hkaja u, Karai Kasang a mungga hpe shani shana aru, hpang kalang amat 20 lu mat na na. Matut na hpe hti hkaja aru, mungga hpe aru nga yang, nang na nang mungga n htawn dit byin naw gaw, nang asak hkrung ai hpe yu di na, amat 30 bai jaw wa na ra, hpung masha ni. Dai ni hte dai ni law mat wa na ra. Dai amat law wa na mu gaw, shani shagu mungga hpe myit mang yang she law wa, mungga hpe hti aru yang she law wa. Dai mi nye kasha ni hpe mung ngai tsun ai. Ya hte sha nye kasha ba hpe mung, 18 ning hpring yang, wa, Chyum laika n ren wa, Chyum laika hkum hpa jaw sai le, zing da ai, ngai hkrai nna kabu gaw, Chyum laika hten na gai tsang. Ya matu nga i, zing da law wa ai. Ya, an wa ni, aching la na, kalang ta hti na hkyen taw ga i. Ngai bai tsun dat ai, wa sha e, awa jaw ai Chyum laika n je yang, nang je mat wa mai re lu. Dai majaw, Chyum laika je jang gaw, nang hkam kaja. Chyum laika sha a nnan nga dingsa, masha dingsa mat wa mai. Chyum laika n hten yang, masha hten wa. Chyum laika n je yang, masha je wa. Dai majaw, Chyum laika je yang, masha hkam kaja wa. Chyum laika dingsa magang, masha gaw nnan tai wa magang, tai wa mai. Anhte Chyum laika hpe galoi ma aru yu ra, Chyum laika hpe shani shagu hti ra, anhte hpe nhtoi de woi hkawm ai gaw ndai re. Shani shagu gaw asak hkrung nna, shani shagu Chyum laika n hti yang gaw, nhtoi kaw hkawm ai wa n re ai. Nhtoi a kasha ngu nna masat mai na yak ai. Nhtoi a kasha re teng yang, nhtoi kaw hkawm ga, gala anhte wan sa gaw nga man jang, wan n sa shana ra ra nga, wan bai sa yang, kai yawng kabu ai. Dai majaw, wan n sa gaw nga hkawm ai masha, wan sa gaw nga hkawm ai masha, wan n sa gaw nga taw ni gaw, wan sa yang n chye nga. Wan galoi mung nhtoi gaw nga man ai masha gaw, wan n du yang n chye nga wa. Nye madu jan hpa ban, Myitkyina kaw na ngai lai nam de woi nga shaloi, wan n du ai kaw shi n chye nga, shana dat mi, baw nhtu kaw dat mi, shachyi tawn da nna yup ai. Anhte gaw hpuyawng nan gu sat kau yang ngut mat sai da, chye nga, nsin kaw she grai chye nga, yup pyaw. Shi gaw wan n du yang n chye nga, wan nan shachyi tawn da nga. Ngai nam kaw woi nga re hpang kaw nan, ya nang Myitkyina de bai woi nga yang gaw, wan du yang bai n chye nga mat ai. Barim pau ni du hkra, galaga ni yawng hpe asin nga yang she bai chye yup mat ai. Dai majaw man mat wa masha, nhtoi kaw nga man ai ni nsin de n chye hkawm wa, nsin kaw nga ai ni nhtoi de n chye hkawm wa. Ya dai ni anhte gaw gara kaw man taw rai, gara kaw n man taw rai. Gaja wa Chyum laika hti ai, shani shagu hti ai wa man taw kun? Chyum laika n hti yang n chye nga ai myit anhte kaw nga ai kun? Shing n rai, Chyum laika hti dat yang, mahtang n chye nga wa gaw ni re kun? Anhte myit yu hpa re ai. Dai majaw nhtoi a kasha ni re ngu hpe, Chyum laika kaw mu lu ai. Ehpesu laika daw kaba 5, kaji 8 kaw na 9 du hkra mung, anhte matut na hti yu ga. Daw sha sha anhte hti ga i, Ehpesu laika daw kaba 5, kaji 8 kaw na 9. Kaning rai nme law, nanhte shawng e nsin mak rai nga myit timung, ya gaw dai Madu hta e nhtoi rai nga myit dai. Dai Madu a sharawng awng ai lam hpa rai nga ai gaw, dinglik yu nga let, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga mu. Moi shawng de chyawm mi gaw, Chyum laika hti yang n chye nga, Chyum laika n hti yang nga ai, Chyum laika n hti na nga ai, shani shagu nsin zawn zawn na nga ai, Chyum laika gara kaw tawn da re pyi n chye. Rai timung ya, Karai Kasang a kashu kasha, nhtoi a kasha ni re ai majaw, Chyum laika n hti yang nan n chye nga ai gaw myit, anhte kaw nga saga ai kun? Laban shani nli mi sa madat la yang, ram ai hku naw hkam sha taw kun? Dai hpe anhte myit yu nna, dai mungga hpe anhte lu ai, ngu ai hta hkan ai re. Gaja wa lu yang, lu ai zawn mungga hta sak hkrung ai, nhtoi htoi ai kaw nga pyaw chye ai. Dai mungga hpe n lu yang chyawm mi gaw, nsin kaw pyaw chye ai. Daw kaji 15 gaw, dai re ai majaw, nanhte kaning rai hkawm nga myit dai gaw, azin ayang yu nga mu. Hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu. Anhte a lam hpe anhte sung sung myit yu nna, azin ayang myit yu nna, mungga gaw nhtoi a kasha ni re ai zawn hkawm nga chye na ahkyak ai. Daw 2 ngu na gaw, myit sha hti sai, 2 Petru laika gaw hpa baw bai mu lu a ta ngu shaloi, nhtoi gintawng pru wa ai aten du hkra nga tsun ta. Ya dai ni anhte nhtoi a kashu kasha ni re ai, anhte a Madu ngu na Yesu Hkristu gaw nhtoi gintawng re ai. Dai Madu bai du ai ten du hkra, dai ni anhte gaw nhtoi hkrun lam kaw hkawm chye ra ai, lahkawng ngu na hta anhte hka jan na re. 2 Petru laika daw kaba 1, daw kaji 12 hte 13 kaw yu shaloi mung, Daw kaba 1, 2 Petru laika daw kaba 1 kaji 12 hte 13. Dai rai nna, nanhte dai hte hpe chye nga ai hte, ya rau nga ai ten mung, tengman ai ga hta agrin nga myit timung, dai lam ni nanhte hpe shadum jahprang na ngai tut tut naw atsam nga nngai. Dai hta kaga, ndai hkum tsawp hta e ngai naw anga nga yang, nanhte a dum hprang na myit hpe jasu ya na tsun nga ai hpe ngai myit da we ai. Ndai 2 Petru laika daw ba 1, 2 ndai ni hpe yu shaloi, adhika gaw hpa baw ta ngu yang, kamsham ai shada myit jasu hkat ai lam re ai. Kamsham ai shada myit jasu hkat ai, anhte shada da shadum hkat ai. Kasa Petru hku na mung, ndai gaw daw mayung chyi tu ngu na Karai Kasang hpe n chye ai ni hpe sa tsun ai mungga n re ai. Gaja wa kamsham sai shada da jasu hkat ai re ai. Ngai mung ngai sak sha ahkrung nga dingsa, nanhte ni hpe ndai mungga hte jasu na matu ngai myit nga nngai, ngu na shi hkum shi mung yin la. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai shada da jasu hkat ra, dai nhtoi gintawng ngu ai Madu Yesu gaw lani mi anhte hpe sa woi la na re. Dai sa woi la ai ten du hkra, dai ni anhte makam gaw ngang ngang kang kang rai na, makam hta ru jung ngang kang tsap nga na matu, shada da grai pawn jasu hkat chye ra ai. Shada da makam hpe grai shangang hkat chye ra. Rai gaw, Mahte laika daw kaba 24, daw kaji 3 kaw na 8 du hkra bai anhte yu ga i. Chyum laika hpe hti ga, 3 kaw na 8 du hkra mung anhte rau sha i jawm hti yu ga. Shaloi, tsanlun bum ntsa e dung nga yang, shi a sape ni hkrai shi kaw sit sa nna, dai hte gaw galoi e me byin wa na ra ta? Nang bai du na hte mungkan ga a htum wa na kumla gaw, hpa kumla rai na ta? Anhte hpe tsun dan mi, ngu mu ai. Dai rai sai, ndai daw kaji 3 gaw, sape ni hkrai san rai na, kaga kamsham ai, kaga hpung masha ni, Yesu hpe nau n chye ni n lawm ai, shanhte sape ni hkrai laksan rai na chyawm nna, Yesu a lagaw nhpang kaw hput hti let, Yesu a man kaw dinghkrum let, Yesu hte rau dung nga let, Yesu hpe san ai. Madu e, nang bai du na ten, anhte gara hku chye lu na ta? Dai nhtoi anhte gara hku tau chye lu na ta? Tsun mayu lachyum gaw, shanhte sape ni hte Madu Yesu hkrai san rai nna, Karai a mungga du wa na shawng lam a matu hpe jawm gawng wa ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai Yesu hpe gaja wa lu ai ngu ai anhte ni gaw, laksan ai na mungga jawm sharin la lam, jawm hkaja lam, anhte hpung masha shada da mungga hta jawm shadum hkat ai lam, jawm jasu hkat ai lam, nta masha shada da mungga hta jawm jasu hkat ai lam, lam dang taw wa hpe lam shading woi ai lam, mungga lu la sai nga wa hpe grau ngang kang hkra anhte shangang ya lam, anhte grai ahkyak ai. Kaga lam gaw grai jahta timung, mungga lam n jahta woi ai baw byin na, grai tsang ra ai. Dai majaw ndai gaw, sape ni hte Madu Yesu hkrai san rai nna, shanhte hpe chyawm gawng ban ai, du wa na shawng lam a matu chyawm gawng ai. Dai gaw, daw kaji 4 kaw na anhte bai hti yu yang, Yesu gaw, kadai mung nanhte hpe n hkalem lu myit ga, sadi nga mu, nga tsun ta? Kadai mung nanhte hpe n hkalem kau u ga, nanhte hpe hkalem hkalau di nna, nanhte a prat hpe jahten kau ya zawn re n byin u ga, kadai mung nanhte hpe n alau kau u ga, sadi mu, tsun mayu gaw, Yesu hpe kamsham sai, Yesu hpe lu sai, nhtoi a kasha rai sai nga ai anhte hpe Satan wa gaw mai byin ai ram naw lagaw ga mayu ai. Ngarai de du hkra shi woi mat mayu ai n re ai, ngarai du hkra shi n lu woi sai, rai tim, anhte a madu hte anhte hku hkau lam pyet mat hkra, wa hkali latup bang ya mayu ai myit madat hte, nang hpe Karai Kasang jaw mayu ai shaman chyeju nang n lu mat hkra, nang hpe shagrau mayu ai arawng aya nang n lu mat hkra, Karai Kasang hte nye lapran kaw myit n pyaw hpa lam shabyin ya chye ai gaw, Satan wa a gung alau. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni grai sadi ra ai. Sadi ra, grai sadi ra, kadai mung nanhte hpe n gunglau kau u ga, sadi mu, ngu na tsun ai. Rang anhte sadi ra gaw hpa baw ni ta ngu yang, daw kaji 5 hpe bai matut hti yu na. Kaning rai nme law, masha law law wa nye a mying hte paw pru nna, ngai gaw Hkristu rai nga nngai, nga nna law law hpe lam shadam kau na maru ai. Hkristan mying gun ai magam gun sara myihtoi ni grai nga wa na ri? Ya hte sha gaw, anhte hkungga ai sara ga hta tam ru nawm ai, ndai hpang jahtum nhtoi hte seng ai mungga htawn dat ai. Shaloi, sara kaba ni law law wa, shat sha shaloi, sara nang tsun ai hku nga yang gaw, ndai majan ni gaw grai naw byin na hku rai nga i, nga shi hpe san ai. Sara kaba mung, re ai, byin na re ai, ngu tsun da. Rai gaw, anhte mungkan ga na mabyin langai ngai hte yu shaloi ya, Russian, American ni, ndai Israel ni Iran hpe jawm gasat ai. Anhte lai gaw yu yang gaw, mungkan masha ni a, mung masa la ni a ningmu yu jut, anhte grai law hkra mu ai. Dai gaw mungkan masha ni a, mung masa la ni a, gara hku byin nang kaning mai rai wa ai, hpa baw byin nang kaning chye rai wa ai, gara hku kanra, gara hku ngu ai, mung masa la ni a myi jut hku na anhte lai gaw grai mu tam ai. Rai timung, dai gaw mungga masa n lawm ai. Ya ndai mabyin gaw, lai kaw sha, mung masa la ni chyu sha, shanhte a ningmu hte shanhte sawn ai n re. Nang Karai Kasang a mungga kaw mung yawng rawng chyalu. Dai majaw sara kaba gaw ndai hte seng ai hpe shi hku na tsun dat ai. Tsun dat jang, lai kaw yu ai mung masa la ni a ningmu hte n bung ai myi jut, nang mungga kaw rawng lu ai. Dai majaw mabyin langai mi byin sai nga jang, anhte gaw mungga myi jut hku na yu ra, agung alau lama ma nga wa yang, anhte sadi ra. Ya ten hta anhte ndai daw kaji 5 a dik tup ai lam grai law ai, myihtoi masu ni grai law ai. Chyum laika hpai nna, chyum laika hku n hkaw ai ni, chyum laika hpai nna, yup mang hpe hkrai mung hkaw ai ni, ngai mu a hkran gaw, ngai na WeChat mungga madat ai kanu kana langai mi nga, ngai kyu hpyi ya jang, sara e, nang kyu hpyi ya grai kam ai, nye yup mang kaw na mu ai, bai nga nga ri. Sara e, nang kyu hpyi ya yang, grai nang dik tup ai, Karai Kasang ngai hpe asan nga gara ga shaga ai, bai nga. Ngai, shi na yup mang she grau kang nan bai nga wa wa re i. Dai majaw, dai ni anhte chyum laika hpai nna, chyum laika hpe n kam ai, tinang na yup mang hpe kam ai. Chyum laika hpai nna, chyum laika hpe n hkaw ai, mungkan na lam sha hkaw ai ni, amyu myu rai dai gaw, myihtoi masu ngu dai hpe tsun ai. Dai ni anhte mungga chyum masa hpe atsawm hkrat nna, makam hta woi shangang ai ngu ai, makam hta woi tsap ai nawku hpung ngu gaw, chyeju hpring ai nawku hpung re. Ndai zawn re hta magam gun lu ai, Karai Kasang a magam gun ni a lu ai chyeju hpring ai lam re. Ning re nawku hpung kata gaw mungga hpe mungga hku sawk sagawn nna, shani shana aru ai kaw shang lawm lu ai hpung masha ni, minggala shi de a lu ai lam re, Karai Kasang a chyeju hpring nga ai. Daw kaji 6 hpe bai matut hti ga i, hpyen gasat ai hte majan law wa na shiga nanhte na lu na maru ai. Rai timung, nanhte a myit n ru myit ga, sadi dung nga mu, kaning rai nme law, dai re ai ni gaw byin lu na ra ai, rai timung, dai jahtum ai gaw garai n rai nga ai. Ndai Madu anhte hpe nhtoi gintawng, Madu anhte hpe sa woi la na re shaloi, rai n sa woi yang, anhte kamsham ai ni na aya ta shi shi hkrum sha lawm na tsin-yam gaw ndai ni lawm ai. Anhte hpe woi la kau ngut ai hpang she mungkan ga gaw majan byin na n re. Anhte kamsham ai ni nan ndai majan gaw anhte nan shang lawm, anhte a myi hte nan mu, anhte nan majan aya ta namchyim shi shi hkam sha nna lawm ai aten nga na ri? Ya, dai ni anhte lawm nan lawm taw nga ga ai. Hpawk hpu pa galaw ni lawm hte n lawm na, shang lawm taw ni hte n lawm na, n lawm ting kyu hpyi taw ni hte n lawm na, ngu nna shani shana anhte zawn hkrit nna, dai zawn re hpyen tsin-yam n du ga akyu pyu hpyi nga taw ni hte n lawm na, dai majaw ya byin taw ndai majan namchyim anhte nan aya ta shi shi hkam sha, Karai Kasang nan hkam sha shangun ai hkum tsang mu ga, nanhte nan katut sha na re, nanhte nan lawm na re, rai timung, dai gaw jahtum n rai shi ai. Jahtum lama rai ma jang, anhte n lawm sai ai, n rai gaw, rai n htum shi ai. Anhte nan aya ta shi shi masin kahpra let shani shana maja let nga ra na anhte re. Anhte gade ram namchyim nga, shana anhte nang gaw htinglung kasup ai. Ga she htak nap hkra sanat bawm ngoi ai lapran gaw anhte manyi hte a nga htinglung kasup lu ai. Ndai ram majan lapran gaw chye pyaw ai anhte myit mung sha nga. Karai Kasang a chyeju re, anhte nan aya ta shi shi lawm taw, ndai gaw Karai Kasang nan ahkang jaw na lawm lu ai chyeju re ngu hpe, anhte myit dum nna, chyeju shakawn na, daw kaji 7, bai amyu mi hte amyu mi, mung mi hte mung mi, shada da gumlau hkat na mara ai, hku hku ai hte nnang nawn, shara kaga ga hta e byin wa na ra ai. Ndai mung, dai ni anhte namchyim hte anga rai na hkam sha taw nga ga ai. Kalang lang ngai mung grai myit ru ai. Nta gaw dai ni, mana sha ngai nye kasha Mano hpe mung tsun ai. Ja gumhpraw lu ai lam ni hpe ngai hpung kaw woi yu ai. Ndai ja gumhpraw lu ai ngu gaw, hpa baw shawng lu ai rai wa sha ngu san ai. Dai ni anhte mung byin yu na, ja gumhpraw lu ai ngu gaw, hpa baw shawng lu ai ta? Gumhpraw garai n lu yang, hpa baw shawng lu ai ta? Bungli shawng lu ai. Bungli lu yang she, gumhpraw lu wa ai. Dai majaw, bungli n lu yang, hpa baw n lu na rai, gumhpraw n lu ai. Dai majaw, gumhpraw lu na matu gaw bungli lu ra, bungli lu jang she, gumhpraw lu wa. Ya ni ramma ni, ten shagu kanu wa gaw mup hpu hpyi taw, hpa baw n jaw, bungli n lu majaw. Shanhte hpe anhte bungli hpa n jaw taw nga, shanhte nan mung hpa n chye galaw taw nga, galaw na myit mung n rawng taw nga, bungli gaw n ra taw ai, rai timung gumhpraw gaw ra taw ai. Bungli n lu wa, gumhpraw n lu ai. Dai majaw gumhpraw lu na matu bungli shawng lu ra, bungli lu jang she gumhpraw lu wa. Ramma ni matsing da gaw, nanhte bungli gaw n lu, gumhpraw gaw lu mayu n mai ai i? Dai ni anhte kanu kawa ni mung dai re. Dai ni anhte nta masha ni mare 10 jan, 11 ram, shani shana nta shat sha taw, ngai galaw nang grai myit ru ai. Yawng gaw bungli, yawng gaw akan du ai hkrai, sha ten du ai yang shagawk de masem ai hkrai. Rai timung, bungli lu ai masha gaw langai mung n nga taw. Kalang lang myit ru ai, Karai Kasang a chyeju hte sha anhte sak lu hkrung ai, lu sha taw ai. Gara hku sha sha taw re n chye, masha ni nta ting ting jawm shakut nna lu sha, anhte gaw bungli lu ai langai mung n nga wa, lu sha taw ai. Karai Kasang a chyeju. Dai ni ndai Karai Kasang a chyeju hkrai kam nga mung n mai, anhte mung shakut ra le, shakut mung shakut ra. Dai majaw, dai ni hku hku wa ai, kawsi hpang gara hkrum ai, jam jau jam hkaw hkrum ai ngu gaw, bungli n lu na kawsi hkrum ai ni law law, dai ni mungkan ta gaw, anhte myit mung kaw nga. Daw hpum yang maga de, mani ngai, nawku hpung sa kawan yang, shawoi gaw, eka mi gaw, eka mi, hkauna eka mi, 150 pyi nga. Ya gaw, eka 3 na she 30 la. Hpa majaw dut kau ai, kadai n galaw, galaw mung n mai. Dai majaw, dai ni mam n kaja mat ai man re, galaw na masha n nga mat ai, nga mung n mai mat ai. Dai majaw, bungli ngu ai, dai ni hku hku wa ai, nlang nawn nawn ai, jam jau hkrum ai ngu gaw, anhte kamsham ai ni nan aya ta shi shi naw hkam la ra taw, lani hte lani grau wa na re ngu su ai. Hpa majaw, anhte Kachin su kaw nga taw ni, jakrum langai ma n nga gaw, bungli galaw na shara langai ma n nga, yawng gaw kan tu ai hkrai. Anwa ni, n-gu rin jak, masha ni mam rin jak langai lu yang pyi naw gaw, grai nta ting lu sha nga. Anwa ni gaw mam rin jak gaw n lu ai. Rai timung, n-gu rin jak gaw mali ting rai hka. N-gu rin jak sha nga nta gaw, mam rin jak n nga. Dai majaw, hku hku ai gaw, lani hte lani grau sawng wa na re ngu shadu ai. Hpang gara mung grau sawng wa na re. Ndai zawn re mabyin ni gaw, dai ni anhte a man gaw Karai Kasang nan shabyin ai mabyin rai sai. Ndai gaw nhtoi gindawng le wa na mahka a kumla ni rai nga ai. Daw kaji 8, dai yawng chyawm gaw, kyindut ngu ai a npawt nhpang rai nga ai. Dai ni, kyindut ngu ai maga de lahkam htawt yawng taw ai ningpawt ninghpang, anhte a man gaw byin nga sai, ngu hpe dai ni anhte dum chye nna, Karai Kasang a mauhpa magam bungli ni hpe anhte mungga hte jahkru yu let sak hkrung chye na ahkyang nga sai. Htesaloni laika daw kaba 4, ndai gaw, kasa ni hkrai laksan bawng ai mungga re ai. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hkrai laksan jawm myit sumru yu ra ai mungga nan rai nga ai. Dai ni mi ndai nhtoi gintawng ngu ai gara hku pru wa na ta ngu yang, ndai Htesaloni laika, 1 Htesaloni laika daw kaba 4, kaji 15 kaw na 18 du hkra, anhte hti yu ga. Ndai gaw, dai Madu a mungga hte anhte nanhte hpe tsun dan ga ai. Dai Madu bai du sa ai shaloi e, hkrung nga ai hte naw hti ngam nga ai ni anhte gaw, yup yaw ai ni a numshawn de loi mi pyi shawng magang lu na ga ai n rai. Dai Madu nan jahtau garu ai hte, lamu kasa agyi a nsen hte, Karai Kasang a pahtau dum ai hte sumsing lamu de na yu wa nna, Hkristu hta e si mat ai ni gaw, shawng numshawn e rawt wa lu na mara ai. Dai hpang, dai Madu hpe ka-ang ganghkau e hkrum na matu, hkrung nga ai hte naw hti ngam nga ai ni anhte gaw, shanhte hte rau sumwi ntsa de shalun la ai hkrum na ra ga ai. Rai nna, anhte gaw dai Madu hte rau tutnawng e anga nga na ra ga ai. Dai re ai majaw, ndai ga hte nanhte shada da shangwi shapyaw hkat nga mu. Dai lani mi nhtoi gintawng ngu ai, ndai Madu du ai ten du hkra, anhte gaw mungga hte sak hkrung nna, shada da makam shangang hkat ra di ri. Ya sha mung ndai gaw tsun da ai, dai mungga hte nanhte shangwi shapyaw let, kaning re ru yak tsinyam, hku hku ai, nang nawn nawn ai, kawsi hpang gara ai, majan hkrum ai, yup n pyaw na zawn re, myit ru hpa a lapran gaw, Madu anhte hpe du woi la na re, lani mi shalun la na re, ngu ai ndai ga hte, kaning re myit ru hpa lapran gaw rai tim, shada myit shangwi shapyaw hkat let, makam hte asak hkrum mu, ngu na, anhte hpe n-gun jaw ai mungga re. Hpang jahtum ngu na hta e, daw kaba 3 ngu na i, daw 3 ngu na hpang jahtum kaw e, kaning re shara gaw anhte nga ra ta ngu yang, myit sha hti sai, 2 Petru laika daw kaba 1, 19 a 3 daw gaw, nsin sin ai shara de htoi tu nga ai pyengdin ni zawn asak hkrung na matu anhte hta ahkyak ai. Nsin sin ai shara de htoi tu ai pyengdin, ndai hpe grai galu hkra gaw n tsun sai i, ga shadawn langai mi tsun ga nga yang, lani mi rau sharang mi kaw pyaw poi sa ai bungli chyawm galaw ai. Dai kaw na, kadan kade nta de wa ai hkrai rai taw ai kaw, nta mung n lu, wa lam mung n chye, gara de mung n chye wa re, masha langai ngai na makau kaw dam mau nga yang, tawn kau da na kun? Shi gara de wa na re mung n chye taw nga, wa lam mung n mu taw nga, dai zawn re masha hpe, ai rak mi tsap nga tau ga law, ngu na kun? Shing n rai, ma e, shing n rai, aji e, atu e, sa sa, ngai hpang de dinghkan wa ga, woi la gaw grau n kaja na kun? Ya, dai ni anhte kamsham myit ndai hpe myit yu ra. Dai majaw, 2 Petru laika daw kaba 2 kaji 4 kaw na 6 du hkra yu ai shaloi, ndai Karai Kasang a jeyang na magam bungli hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Karai Kasang gaw majoi joi kaman lila, n kam ai ni hpe mung majoi joi n galaw ai, Karai Kasang a jeyang ai na hpe mu lu ai. Rai gaw, daw kaji 1 kaw na yu ai shaloi nga yang, makam masham shut na grai sadi ra, dai sha anhte hti galai hti gaw ma lawng sai. Makam shut na grai sadi ra. Dai ni anhte shut chye ai law law re ai, shut chye ai kaw na makam n shut hkra sadi chye na grai ahkyak ai. Nang laga magam bungli ni chye shut timung, makam n shut hkra di ga. Laga magam bungli kaja, mai kaja magam bungli ni law law galaw lu ai, jaw ai bungli law law lu galaw rai timung, makam shut mat ai rai yang gaw, grau hkrit hpa re. Dai majaw daw kaji 4 kaw na hti wa shaloi, Karai Kasang a, Karai Kasang galaw na magam bungli hpe anhte mu lu ai, anhte ndai hpe hti yu ga i. Daw kaji 4 hta, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw yubak galaw kau ai lamu kasa ni hpe pyi lahpawt lama n di ai sha, ngarai mung de jahkrat kau mu ai rai nna, tara dara ai nhtoi du hkra shanhte hpe rim da let, chyang htat ai nsin sin ai nhkun hta e rawng da mu ai. Lahpawt lama n di ai sha nga. Lachyum gaw hpa baw ta ngu yang, ayai ayang n galaw. Ya hte ngai, Golakha nyun Samari sha, galu yang rai majaw bai kaba na la wa, nta du ai hte, pali gyit na kata kaw, namlap ginsa, tsawmra mi hpe makai la na bang tawn da, bang tawn da na, makau de sha Golakha ni gru tina gyit tawn da, hkalang majaw bai kaba taw, aning kata kaw namlap jaja ni sumpu mi tsut bang tawn da. Ngai dai hpe bai wa tsan. Tsan timung ngai mung myit tsang ai majaw, gang daw yu na mai ram hkra yen la i, gaja wa n mai sha na zawn e hpe sha kabai kau ai, lahpawt de myit rawng ai, lahpawt dum ai, nanhte kadai ting lahpawt dum ai, lahpawt dum ai ngu na gaw, hpa baw ta ngu yang, ndai sha gaw chyoi rau ga law ngu nna yu shalai kau ai mung n nga ai, ati sik nan galaw dai hpe tsun ai. Karai Kasang gaw yubak galaw ai masha hpe pyi naw, ati sik lu ging ai shabrai hpe hpring hkra jaw ai lam, lamu kasa wa hkrat sum mat ai, lamu kasa wa Karai Kasang hpe gumlang ai, she ndai lamu kasa nhtoi gintawng wa shut ai sha e, ngam ai ndai pahcyi pahchak ni gaw chyai yau sai law, ngu nna dai pahcyi pahchak shi kaw hkan nang mat ai ni hpe du hkra, kayu n tsai ai majoi mi yu shalai gaw, ngu na kaji ma n nga na, ati sik nan galaw ai Karai Kasang gaw, take kadai hpe mung lu ging ai shabrai hpring hkra shanhte hpe jaw na re ngu ai. Lamu kasa hpe mung majoi lahpawt lama n galaw, atsam shi lu ging ai, hkam la ging ai shabrai hpring hkra gyit hkang sharen nna htawk kaw nan bang da ai, ngu ai. Karai Kasang gaw n kaja maga de pyi, ndai ram atisik galaw ai bai yang, kaja maga de mung dai zawn galaw na sha re. Dai ni nang galaw ai hpe, nang galaw ai hpa hpe sha mi rai rai, atisik matsing da ya Karai Kasang re, dai chyeju nang dai ni mi lu na re. Ndai n kaja ai lamu kasa hpe pyi naw gaw, ndai zawn galaw ai nga yang gaw, anhte myit yu hpa langai rai nga ai. Daw kaji 5 gaw, moi moi na mungkan ga hpe mung, lahpawt lama n di ai sha, dinghpring ai tara hkraw dan ai sara Noa hte masha sanit hpe makawp maga la nhtawm, tara n hkungga ai ni a mungkan ga a ntsa e sha-u sha-ing dat wu ai. Kai hkrit hpa re. Ndai sha-u sha-ing dat ai ngu gaw, tawng pyawng Karai Kasang jeyang kau dat ai. Matsan dum na zawn e masha grai law na re ngu shagu ai. Dinggai dingla ni lawm na re, chyahten labye ni lawm na re, matsan mayan re, myi nmu ni lawm na re, manga kasha ni lawm na re, mahkum kanu ni lawm na re, matsan yu dum na zawn e masha grai lawm na re, tawng pyawng Karai Kasang mungkan ga hpe jeyang kau ai. Kai, ndai sha gaw, ngu nna Karai Kasang n mu masu su nna, dai du sat yang nga nya lapran gaw, Noa ya sanghpaw kata de shalawm la kau ai masha langai ma n nga. Dinggai dingla zawn re hpe matsan mayan Karai Kasang n mu masu su nna, nga du sat nya lapran gaw lawm shang wa masha langai ma n lawm hkra, atisik gade ram matsan dum na zawn re masha mi rai rau ga, sha-u sha-ing ai gaw tawng pyawng sat kau ai. Dai hpe yu yang Karai Kasang gaw, shi galaw na nga jang, kachyi ma gade myi man ma n yu ai, gade myi man ma n htau ai. Noa shan nu wa ni hkrai, shan ni shan tsa ni hkrai nga n re, mayu dama kahpu kanau grai law ai, langai ma n shalawm la hkra Karai Kasang bungli galaw. Dai hpe yu yang Karai Kasang gaw, ndai zawn jeyang ai wa re ngu hpe mu lu ai. Ya rai timung galaw na sha re, n gwi galaw ai hpa n nga, n lu galaw ai hpa n nga, di na nga jang, yawng galaw na sha re. Daw kaji 6, Sodom hte Gomora mare yan hpe mung, wan mang shatai kau nna, sharun shabyak kau mu ai hte, hpang hpang e du pran ai tara hpe n hkungga ai ni a matu mara ningli shatai mu ai. Dai hkrit hpa re ai. Sodom hte Gomora hpe mung, wan maga shatai kau, wan wu shatai kau, wan dap shatai kau ai. Dai hte maren da, ya hpang e du pran na ni, ya dai ni anhte hpe tsun ai re, htaw anhte a kashu kasha ni hpe tsun ai re, Karai Kasang a mungga tara hpe n hkungga ai, mungga hta sak n hkrung ai, ndai Chyum laika hpe lagaw a pyengdin n shatai ai, Chyum laika n hti ai, mungga hte sak n hkrung ai, mungga tara hpe n gawn n sawn galaw ni hpe, shanhte a matu kasi madun da lam ni, Karai Kasang ndai hku galaw ai. Dai majaw, ning di galaw tawn da ai, ndai zawn Karai Kasang bungli galaw wa na re majaw, dai zawn re nsin kata de rawng taw ai, ndai zawn galaw katut sha na anhte a makau grup yin gaw rai nga. Shanhte a man gaw anhte nhtoi htoi ra ai. Dai majaw, dai ni ndai gaw hpang shadum, ndai 2 Petru laika gaw tsun da gaw, nsin sin ai shara de nhtoi htoi mu, ngu na anhte hpe htet da ya lachyum gaw, Karai Kasang ndai zawn bungli galaw ai gaw, nang tsawra ai na a dinghku masha ni, na a makau grup yin ni, n katut sha mat u ga a matu, nang mai byin ai mare, shanhte hpe sasana galaw let, shanhte a matu nhtoi tai hkra, shanhte a matu kasi tai hkra, shanhte yu la mai ai tai hkra, shanhte Karai Kasang hpe mu wa hkra, dai ni anhte sasana galaw ni, dai chye ra ai, ngu na mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, ndai mungga, dai ni, Chyum laika nhtoi, masat hkam da ai nhtoi hta e, grau grau grin wa ai mungga ngu hpe, daw langai hku na gaw, anhte lu sai, chyeju shakawn ga, anhte hpe nhtoi jahtoi ya wa rai nga ai, chyeju shakawn ga, galoi ten du hkra ta, nhtoi gintawng ngu ai Madu Yesu anhte hpe sa woi la ai shani du hkra, nang si shani du hkra, na prat htum ai shani du hkra, dai mungga hta asak hkrung nna, nhtoi hkum ni tai nga ga, masha law law hpe shadum hkat, kamsham ai shada shadum hkat let, wenyi lam gaw asak hkrung ga, hpang shadu, anhte kamsham ai ni myit mang shabawn nna, n kamsham ai ni kamsham wa hkra mung, sasana galaw ga, Karai Kasang jeyang kau ai gaw, nang tsawra ai dinghku masha ni n lawm mat u ga, nhtoi tai ning ai ni she rai nga ga, ngu na, Karai a mungga hte ten tsawmra galu hkra, daram ni woi garan hku nna rai sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Amen.